Como hindi mas ta puede man kwento, este una na nombrado como si Rosalyn Sahid, 46 la edad, residente del Barangay San Roque, Alinamengo Drive. Después que espanta, bigla con él enfrenta el personaje del Police Station 4 desde Culianan y arresta con él, junto con el su dos mga anak, nombrado como kanda untal Jen y untal Jay, ay di la mismo casa, detrás lang del Barangay Hall del San Roque. Asigon con el commander del Police Station 4, Police Chief Inspector Elmer Solon. Ya sali positivo el resulta del di la operasyon, después coopera kanila el di la asset, que cerca lang con el sospechaw si Rose. Bale, el llamó informante de Ayacanato na di mi area. Ya informó nato kay tapos na dili kumpra kina San Roque con este mismo si Rose. Barato lang el droga. So nanti aga ya pasakitan na Santa Maria Police Station ya coordinate kita kay kita gibaybas. So apenas kaya kinakasa el yaton informante pati unto el yaton operative ya nagas posture buyer ya pwede kumpra. Este mismo Cirrus ya imprente na mi posture buyer ya alcanza el item. Ya puede confiscar na di la posesyon, el jutay sachet del aligaw droga kay un buy-bust item. Mientras se descubrí na posesyon de este si Rose, el tres mga grande sachet tiene valor de más o menos 80 mil de pesos cada paquete. Total de más de 250 mil de pesos el market value. Tandil sa ili puro sa mga lowest aka by 50 grams. Amo sila tandil. Na kun el leto na informante andil ele kay trusted na nila kun akil. Na entrevista con el aligaw pusher si Rose. Ele taniga todo la akusasyon con ele, hablando que ele negosyante a según del Kugita. Hindi ko nga alam, sir. Kasi, di, di ko alam talaga kung ano yung nag-transact sila dito. Parang frame up sa akin yun. Frame up sa'yo yan? Ganun kalaki yung droga mo? Nag-transact sila dito. Di ko talaga alam yung babae yan. Nag-kwan siya dito. So ma'am, itong ganito kalaking halaga ng droga sa tingin nyo, saan galing yun? Hindi ko rin yan alam kasi kung saan niya galing. Mhm. Matagal na kayo nagtitinda ma'am? Na, Ng drugs? Anong negosyo ninyo? Kugita. Presente na operasyon, el mismo Kapitan Litit Macrohon del Barangay San Roque. El mismo ya aprecia con la operación de la autoridad, hablando que él es bien rabiao na droga y debe kanila pone adentro calabozo. Amo nga sa el uno na prioridad di aton. Kaya kita kita con la droga kina barangay sabi kita el epekto del droga no talia todo yan mga kripenta sale hasta el rubada si manada mga hasta el mga di aton mga estudyante manada kat epekto ta sale pagkasa con la droga. So kaya man congratulate ko na di aton otoridad con di aton police. Ya le va la autoridad con el dos mga anak di Rose hasta con él. Después sila personalmente ya alcanza con el droga, con el asset para el buy bust. Mientras na posisyon del nana, ya puede también saca el tres grande mga sachet. Este el uno del mga grande operasyon del autoridad desde Police Station 4 na Kulyanan este año. Albert Luna, Dateline Zamboanga.